Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan reaction soal CHUU. Jadi CHUU ini rilis Only Cry Invasion ini rilis pada tanggal 21 April 2025. Sudah apa? Langsung saja 3, 2, 1. Oke. Good. Dia bangsa wadana lagi. Oke. Oke. So, ini dia. Oke. Oke, bagus banget nih. Right, ini dia. Bagus banget. Oke. Wow, oke, bagus banget. Wow, ini dia. Oke. Wow. Gila, cakep tuh. Oke. Wow. Oke. Really good, bagus banget. Guys, ini dia. Oh my god. Damn, bagus banget. Guys. Why? Bagus banget. Wow. Oke. Fantastic. Bagus banget ya. Wow. Gila. Cakep banget ya. Wow. Wow. Okay. Wow. Okay. Okay. Wow, gila nih, cakep banget ya. Mantap, bagus banget ya. Bagus banget nih. Wow, gila. Bagus banget. Oke, bagaimana mood kalian soal episode ini dari 1 sampai 10? Berapa ratingnya? Terus di komentar. Sekian dulu video kali ini, jangan lupa untuk like, comment, share, subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.